Więc to właściwie był ten skif. No tam poznałem Stasię, która była tam główną osobą, prawda, od tej niby pedagogiki, od tego wszystkiego. No i ona właściwie mnie kiedyś kazała, wystawę jakąś robiliśmy, ona mi kazała być takim organizacyjnym tej wystawy i stąd się z nią tak bardziej zakolegowałem. Znaczy nie ja z nią, tylko ona ze mną, bo ja byłem gówniarz w stosunku do niej, bo ona była wielką osobą. Też to była straszna bida z nędzą, bo ona skończyła, jak się nazywa tą szkołę, tą plastynię, szły na Akademię Sztuk Pięknych, ale nie było pracy, nie było z czego żyć, tam było 4 dzieci, trzeba było utrzymać, więc ona malowała rączki do parasolek. No już to wszystko opowiadałem, już wam się to nudzi, więc po co wam to do rączki do parasolek? A potem jak parasolki zaczęły być za drogie, to jej siostra szyła na maszynie przeróbki. Latutnik tak zwany, co robił laty tylko na ubrania. I ona szyła razem z nią. No a potem ja tam byłem i prułem te palta. Najgorzej było wyprucie rękaw, bo to było tutaj guzik na rękawie, łopatka była, to było wszystko brudne, czarne i nie wolno było przeciąć tego materiału, bo to by trzeba było do sztukówki brać. Ale ja to żyletką to się pruło, no i takie rzeczy. No i już, i tak to było. I potem ja właściwie cały czas nigdy nie poszedłem do żadnej starszej organizacji, bo byłem tam instruktorem. Więc w Cukrówcie to już praktycznie nie byłem, bo znaczy byłem, teoretycznie z wieku należało mi się przejść do tej młodzieżowej organizacji, ale wobec tego, że tutaj się zajmowałem wychowawstwem na Annopolu, więc wobec tego tutaj zostałem jako, jakby to dziś powiedzieć, działacz dziecięcy, bo wtedy to się mówiło, przedstawiciel. Byłem przedstawicielem Cukrowdu na Annopolu. Więc to wszystko, to jest moja działalność taka. No ale zostały z tego czasu właściwie nie żadne przyjaźnie, poza Stasią to nie, bo ci moi wszyscy koledzy też byli w tym skifie, ale oni się wszyscy rozlecieli po wojnie i zresztą to byli dzieci z bardziej zamożnych domów. Na przykład Majus miał rower, jedyny w całej klasie, to wielka rzecz. No, i miał telefon. I u niego na balkonie na 5. piętrze paliło się jednego papierosa na 4 w 4. oddziale i tak dalej. A mama jego była nauczycielką. No i w czasie wojny ona prowadziła w takiej charytatywnej organizacji dziecięcej, Centos to się nazywała, była tam wielką działaczką razem z takim parycjonistą, Szachne Zagana, bardzo przyzwoity, fajny pan. No i ją zabrali stamtąd i wywieźli. Ja przypadkowo z balkonu, bo ja byłem u nich w domu, wtedy z balkonu widziałem, jak ich wszystkich prowadzili, bo ich coś, no już nie wiem jak to było, że było widać to. No i to właściwie to jest ten okres przedwojenny tej młodzieżówki, tej organizacji dziecięcej i została mi właściwie z tej znajomości, z tej organizacji, właściwie została tylko Stasia, bo ci moi koledzy wszyscy uciekli, wyjechali na wschód, jak się wojna zaczęła. Nie umiem powiedzieć nic więcej.